Apa itu? Apa itu? Obat batuk. Diminum air putih yang banyak. Apa itu, tunjukin untuk apa? Buat apa? Buat biar nggak apa? Biar nggak batuk. Lintang batuk lagi toh? Berarti nggak boleh makan apa? Rambutan. Terus? Nggak boleh minum apa? Oh, es. Terus apa lagi? Udah? Nggak boleh makan buah. Terus? Terus pakai bubuk siang nggak? Hah, enggak. Obatnya ada berapa sih? 50 ya, Tang. Ada berapa obatnya? 1, sini. Yang satunya mana? Itu nanti nyobeknya nanti. Yang satunya mana? Apalagi obatnya? Kan ada 2 obatnya. Itu yang botol? Lupa. Iya kan? Ada nggak yang botol? Apa itu? Kecoak ya? Lah apa? Tikus ternyata. Apa itu? Oh, sendok. Buat apa? Nanti itu ada. Diambil dulu yang satunya. Ada kecoak. Yang botol mana? Udah, tadi ada kecoak putih. Di mana? Di mana, Dava? Itu nanti, Nok, minumnya, Nok. Tang, minumnya nanti, nggak sekarang. Tadi kan barusan minum. Jangan disobek dulu. Ya lihat aja lo ya. Dibaca. Apa bacaannya? Ya, dibaca apa bacaannya? Bisa baca nggak? Nggak bisa. Belum sekolah ya? Kok nggak sekolah, Lintang? Wah, Ica-icanya minum obat ya? Terus? Terus? Diaduk-aduk ya, kayak udah tadi ya. Diaduk-aduk. Terus? Diminum siapa? Oh, diminum sendiri ya. Udah sembuh belum? Hah? Udah sembuh belum? Udah sembuh? Enak obatnya? Rasanya apa? Apa rasanya? Hah? Apa itu? Stroberi. Oh, rasanya stroberi. Pahit nggak? Pahit. Tapi Lintang mau ya? Nggak nangis ya? Biar cepat sembuh ya? Kalau mandi jangan lama-lama ya. Nanti kelamaan mandi kedinginan. Ayam kurang ajar ini. Kayak Mbak Iwa. Disuruh pergi aja nggak pergi-pergi. Habis ini bobok loh, Le. Ngapain? Minum jeruk nipis, Le. Kayaknya di dalamnya ada plastik. Kamu makan plastik? Tadi kamu makan plastik? Lah, plastik kok dimakan? Emang bekas apa plastiknya?
Plastiknya bekas apa? Plastik apa? Plastik apa? Udah dibuang nih, Bu. Emang kamu makan plastik apa? Yang plastik itu loh. Plastik bekas apa? Plastik bekas